la mouette, elle a un bec rouge et des pattes grosses. Les ailes sont grises, claires. La mouette est au sable. Elle vit en colonie la plupart du temps. Elle pond une fois par an une nichée de 3 œufs. La mouette, elle ambivore, elle mange de tout. Elle se nourrit surtout d'animaux, d'insectes et vers de terre, mais également de végétaux et de déchets ménagers ou industriels. C'est un vrai pourreur de la nature. Sa tête est noire en été, en hiver, la tête et blanche avec un point noir, c'est le plumage d'hiver. Le goéland marin a les ailes noires, le goéland argenté a les ailes gris clair. Son bec est orange avec un point rouge. Le goéland vit en colonie. Il apprécie les rochers. Il a 2 à 3 oisillons par an. Le goéland mange tout et même de la viande. Les petits ont des plumes différentes pendant 4 ans. Triébi ou bi de mer. Il est noir et blanc. Il a un bec orange. Ses pattes sont roses. Triébi vit au bord de la mer. Il vit en colonie et fait son nid dans les rochers. Il mange des moules, des coques, des vers. Mais il ne mange pas vite. Le hiron cendré, les plumes sont grises et blanches comme la cendre. Le hiron cendré vit en eau douce et au bord de la mer. Le hiron cendré mange de tout, du poisson, mais aussi des grenouilles, des insectes et des plantes. Il appelle Karen. Il a une sirène rouge avec petites pattes et poils marron. Il appelle de Karen et porte Karen. Il fait la nuit au coussin de sirène. Il appelle mange toutes les plantes. Il peut manger ses crottes. Il appelle peu fois Karen. Oui, c'est ton arrête sa main de pousser. Et toi, il s'est sous tes morceaux de bois. Le camera, son roi et blanc avec ses jeux. Le camera vit près de la mer et dort. Le camera mange du pain. Les têtes de camera ne tiennent pas. Il va les oreilles en bas et au soleil pour les filles.